Ttu magi tó hoódde ze Allah hámaka dibo. Allah hondó íba, zibá de de óile, íbar dorbar mazé no home. Duniyar baccá óile de de óile homi zagói. Mane ze hádis córif mazé asé, قال النبي صلى الله عليه وسلم: الدعاء سلاح المؤمن. Dua hoóde íba muminor hátiyar. Hátiyar loi ziyán sai yían mari fare, hól gorí fare. Mane ze hátiyar táile maincóttu dora no fore. Toi aziya dua añárar íba hátiyar ká no bone, fodda cíca ói giyói, marile ham ká no, mamala ki? Mamala óiye de, eçé bóle tucór tal nái ze añárar decót dán uçái, tucór talor mazé duwa dahá za. Nanaye natire hoódde, "Konsé cúra bakka dóra en goijjai, íte zai saádde eçé bilati kuñir uggúa luçi táikke dó." Hoódde, "Nana, iín hoçé di beçai de añáre, eçé kiyór oin?" Hoódde, "Eçé bilati kuñir luçi táikke de, eçé oin hoçé faiba, hotá yián sóiyi dó." Ubaye hoódde, "Oin no táile duwa ká dahá zaito, hotá yián ó sóiyi." Tikka ibá imanor duwa. Dari dahá zadde imanor duwa. Eçé imanor duwa asé añárattí. Oin dahá no zar, oin dahá no zar. Ki dahá no zar de bái? Asé de imane bilati kuñir duñrai no fare. Asé de iman loi dua magile Allah kobul no gorer. Asé de iman loi Allah fottí din zobinor mazé rahámot nazil gore de, añárar góre duare no káiye. Allah borkot nazil gore, borkot no káiye. Iman duwa asé de, iman giya oin dahá no zar. Iman hoi cokól asé, hákikot nai. Cokól ói giyé goi, hákikot nai. Aró zodi sáf gorí buzó de óile, etor cícit faní asé, nai hoó zaibo né? Asé hoó foribo, át bukot di. Nai yó hoó zaibo, hon torika loi, uzu banai faribo né loi, gusól gorí faribo né, hái faribo né, honókkan no óibo. Faní asé, añáráre kafer hoó no za, musolman hoó no za, musolman ká hoó no zar, kamel musolman no. Ze musolman loi tuñí Allar hañsé dua gorí dua kobul gorí no faror, ze musolman loi tuñí azab gozobottún Allattú magi basi no faror, ze musolman óiyore tuñí dua magi Allattú mosolaré hól gorí no faror, tóile iman miçing miçing ói giyé de, etor cícir faní boni giyé de iman. Imanor uore toi onora zibá etor cícir faní, íba loi honó ham hól gorí no fare, bec gorá no fare, bec goríba de keéngorí? Zettór mazé tucór talor mazé zai furun suwale fú diba, oin zoli uille bilati kuñir duñra no foribo, nize nize duñr dibo kuñir, oin no faile. Naformani, Allar naformani, burai, hárami, iín beggún tuñí imanor mehénnotot zai, tobligot zai. Zai, mehénnot goró de óile, imanor mazé fú de óile, Kuran hádisor muzakara goró de óile, cíkacíki goró de óile, Kuran hádisor maháfelot táko de óile, ettór mazé, oinor mazé fú diye iman zoli uçíbo, tuáñttú naformani, hárami, burai, iín beggún zaibo goi. Noóile honó surote no zaibo, fúinni no óibo. Imanor mehénnot gorá foribo bái, ki gorá foribo? Tui dua goille Allaye duare kobul goribo. Dua hoóde yián hondilla asór asó, onora asó. Hás gorí añárar muhútarama muazzaza maa boináinore hétab gorí ekkána gorí hotá hoiyí. Yián óiye de, uggúa nicákur, gazakur, córabkur, foittokuror matá matá. Íba fottí din raitor uggúa dua bazai, bouwore galali goré, madrasa domki de, yar fore ho goré, nicákur hoile ho goré. Íba dindar accíl, nekkar accíl. Íba ki goré, galor mazé ek gal faní loi baade, ek gal faní galo, nicákur loi zeén gail dibo, no matile fiça, matile fiça de. Íba dindar maiyafua, húciyar maiyafua accíl, akol bol maiyafua accíl, sáhaba keramor maiyafua. Tobe tabiinor maiyafua. Étolla bóliyore galor mazé ek gal faní loi baade, nicá mari táke zedún hoibo, no fangor, bicínot bogare, iban kessú no fangor. Yar fore íba ki goré? Nicá mari baade hoto hindui, zamaire gusól gorai, zamaire hána hábai, zamaire neçai, Allar hañsé hañdi hañdi dua goré, "Ó Allah, añí insán hásiyote añáttu zeddúr goríbar asé goijjé, óiye goi, fúrai giyé goi, hédayot don tor átor mazé, ó Allah, tui añár zamai Abdulláre hédayot de." En hoói zettór mazé hañdi Allar hañsé dua goré. Aijja goré, hailla goré, foór goré, en goijjé goijjé. Ó córab goriba, atikká Allar cómmade bordac no goré, maiyafua duk kobul gorí félaiye. Ettór mazé Allattú ibáre hédayot dito mone hoiye. Óde añár bouwore en gorí galali gorí di, toóu aró nam dóri dóri dua goré Allah. Allahu Akbar. Aijja atikká hañdiyóre hoódde uçíyóre zamaiye. Aijja attí zodi añí córab honódin no háiyum, bura ham no goijjum buli hañdi hañdiyóre, añáre Hásan Bosorir dorbaror mazé loi zo, añí touba gorí felaiyum. En hoiyóre touba goittó giyé, yar fore touba gorí felaiyé. Touba goittó zaibar cómot mazé furicta dua Allah di beçai gura wadun dilla. Hóde Hásan giya, córabi ibá aiyér hóde ibár gar boiyar bazile monús bazibo. Ó Allah, añí beci borbad giyói buli hoi. Touba gorí hoi, Allah neli giyói, yar fore aibar cómot mazé furicta dua Allah sokol loi, yar fore hóde, ó falana buzurg sáb aiyér hóde córabi. Hóde ibár gar zodi boiyar añárar gat bazile biyadobi óibo, ekka lori zogói, foila hóde monús bazibo, ya hóde biyadobi bazibo, touba goijjé de uá. Étolla buliyóre, ó mere muhtarom buzurg dustó, añárattún cócca cócca touba gora foribo. Éttar mazé Allah taala añárar tamam guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Añárar maa boinain ó zamaittún añára mosolar hól goittó no zaiyum. Yá añárattú saáde zamaittú loibolla, zamaittú háibolla, zamaittú añzibolla. Yián golot. Sobse foila Allare buzaiyum, Allattú magiyum, Allattú loiyum. Zamai bec kom óiye dóile hañdi hañdi Allattú dua goijjum. Ó Allah, añár zamaire hedayot de. En óiye Allar hañsé dua goijjum. Allah ibár kolbore musoli dibo. Morot fuaye boulla dua goijjum. Dusára nombor mazé añárar maa boinainore hétab gorí arekkán hotá hoiyum. Tobe tabinor zomanar mazé mobail no accíl. Uggúa maiyafuar zamai sóforot zar, bouwore hoói zadde, añí sóforottú aite aite tuáñr maa baf mori zailé goi yó mara muk no saiyó. Ettar mazé maiyafua dindar accíl, galeban baf mori giyé goi. Faijja diya beggúne dola ói engorí buzai saiyé de maiyafuare bafor mara muk saito nize no fare. Añáre añár zamai mana goijjé goiyé. Maiyafua uggúa biya dedde óile sobse foile beggún zamair uore aijja goi, maa baf loi no. Maa baf uttí fare zamair uore, zamair dam beci. Étolla buli córiyotor faisala, ibá mora muk saito no za, no zai baade, galeban ek háfta baade, kúabor mazé maiyafuaye dekédde, bafe jonnotor naz niyamot loi kélar, bafe uttí uzar gorédde.